Hello, yawng ngwi pyaw hkam ja nga ai kun? Ngai na mying gaw Su Su Hkawn rai nngai, marit 8 re ai, daw ngai hkaw na shachyen shaga la ya rit. Ngai gaw Fulbright Scholarship hte rai nna, America mungdan, University of Missouri, Columbia ngu ai daksu hta e, mungdan up hkang masa hpaji hte seng nna, hpaji hpung jat hkaja la nga ai Wunpawng ramma langai re ai. Ya ndai video hpe yu nga ai ni hta e, hpaji hpung jat na matu myit nga ai ni, scholarship lu la na matu shingran nga ai ni, myit mang nga ai ni, tatu shakut nga ai ni, mahkrung ginjang tam nga ai ni nga ai kun? Lama nga ai rai yang, ndai video gaw na a matu rai sai. Ndai video hta e scholarship lu la na matu ning ip lam masum hpe tsun dan mayu ai, secret masum hpe tsun dan mayu ai. Kai, matut na yu yu ga i. Nambat 1, have a big dream. Shingran yumang kaba da u. Ya gaw tsaban hkrum ngai gaw du nga sai. Lai wa sai tsaban hte n bung sai. Mahkrung ginjang ni grau na pru wa ai. Du wa na 5 ning, du wa na 10 ning hta, nang gara hku byin mayu ai. Gwi gwi, nang shingran yu. Nang myit mang da yu. Kaning re ai shawng lam hpe e, nang mu mayu majaw, nang gaw dai kata gaw nang gara hku hkawm sa shamu shamawt na shang lawm nga ai, ngu ai hpe nang gara hku mu mayu ai, gara hku na hkum nang shingran ai. Na a dai vision i na hkum nang mu taw ai, dai shingran kata na nang ngu ai gaw, ya tatut byin taw nga ai, nang ngu ai hpe, dai shara de du wa hkra, lam woi ya na ra ai. Lam n yit mat hkra, nang hpe lakawn da na ra ai. Myit htum mana zawn zawn re ai ten i, myit daw na zawn zawn re ai ten i, du wa yang mung nang hpe n-gun jaw ya na ra ai. Shingran kaba da u, nang shakut ai lam hta n ba ai sha i, nang lu shakut ai n-gun ni pru wa na ra ai. Nambat 2, anhte hkum anhte galoi n yu kaji ga, anhte a chye chyang lu ai machye machyang n-gun atsam, anhte a bawnu power i n-gun atsam ni hpe galoi n yu kaji ga. Ngai gaw Fulbright Scholarship lu ai. Ngai Fulbright Scholarship hpe n shawk shi yang, de shawng shaning hkan ni i ngai na ga ai. Fulbright ngu ai gaw, grai nan dang hkung ai, mying kaba ai, ndai grai hkrak ai scholarship lamang langai re ai. Rai re shaloi gaw, grai ram ai ni she lu ai, i. Masha kachyi mi shi hpe sha jaw ai, marai hkawm sumsa shawk ai kaw na, marai manga ram sha jaw ai, marai 10 ram sha jaw ai. Grai nan i e ram ai ni she lu ai, ngai n shawk gwi ai, ngai myit lai wa ga. Rai tim ngai tatut shawk wa shaloi gaw, ndai galaw ra ai i e, ndai preparation galaw ra ai, hkyen lajang ra ai lam ni hpe step by step galaw wa shaloi, ngai lu la wa ai. Anhte hkum anhte galoi n yu kaji ga, anhte lu galaw ai lam hpe anhte galoi mung lamit n tawn da ga. I, nambat 3, masha ni hpe ladu shalai i, grai grai rai na, n yu kaba ga, n htang kaba ga. I, shanhte lu galaw zawn anhte ma lu galaw ngu ai myit masin hpe anhte ni bang da ra. Ga shadawn na i, ngai ndai scholarship shawk wa ai ten hta, ngai hkum ngai gara hku lajang wa ngu hpe ngai tsun dan ai. Rai na, kaja wa ndai jawng sa na matu rai wa shaloi, ngai myit lai wa ga i. Anhte gaw English ngu ai hpe gaw, ra yang sha shaga, n ra yang galoi n lang ai shaga ma n shaga i. Ya ngai sa lung na mungdan gaw, ngai nga i, mak nga teng kaw na me English hku shaga na i, shin achyin hkam la na kaba wa ai masha ni hte i, ngai kalang lang sha i ra yang sha hta shaga ai masha hte i, sa shaga yang, gara hku rai na, classroom gaw i anhte ni jawng gaw gaw, laika ni hkaja wa yang, rau hkaja wa yang, gara hku rai na, ngai shanhte ram pyi i lu galaw na kun i, ngai myit lai wa ga. Rai timung, tatut ndai kaw du wa shaloi gaw, shanhte lu myit dai zawn ngai mung lu myit dai ngu hpe ngai mu lu ai. Shanhte lu tsun shaga zawn ngai mung lu tsun shaga ai. Nkau ni hta gaw, i, nkau subject ni hta nga yang gaw, anhte pyi naw grau na, i, hkrak ai hku na, grau na, kata lam re ai hku na, i, grau na, ningmu kaja ai hku na mung, i, ndai bawngban ai lam ni hta shang lawm lu ai ngu lam ni hpe mu lu ai. Tsun yu ga gaw, masha ni hpe grai grai na i, yu htang kaba na, anhte hkum anhte i, yu kaji kau na i, dai hku rai baw ni n galaw ga. Shanhte a dawng jan n-gun gaw anhte a na gawng kya lam n re. I, Shanhte lu galaw zawn, anhte mung lu galaw ai ngu ai myit masin hpe anhte tawn ra ai. Scholarship shawk ai ten hta gaw, myit masin a hkyen lajang ai lam gaw, tsa lam shadang 80 re. Nang myit masin a hkyen lajang ai lam hta tsa lam shadang 80 hpe nang atsawm re i hkyen lajang da sai nga hte gaw, tsa lam shadang 20 ngu ai gaw, tatu nang preparation galaw wa ai, essay ni ka wa ngu ai lam gaw, tsa lam shadang 20 ram sha nga na awng dang ai lam a matu i. Dai majaw gaw, ya scholarship shawk na matu myit nga ai ramma ni, kanau ni i, nik ip masum hpe ya ndai video gaw tsun dan lai wa sai. Nambat 1, let's have a big dream. See yourself as big as possible. Nambat 2, never underestimate your brain power, your intelligence power. Nambat 3, never overestimate others' brain power, intelligence power. If they can do, we can do it. Okay? Rai yang gaw, ndai video hpe yu la nna ye, hkaja la hpa, matsing la hpa ni, lama ma gaw du la na sai ngu na myit mada ai. Sharing is caring, ye, anhte shada pawn ba hkat ai lam gaw, anhte shada shiga ginlen ya hkat ai lam re. I dai majaw gaw, ndai video hpe, ndai scholarship de seng na, i tam sawk nga, manu manang ni nga, i nga ai lam ma rai yang mung, anhte shada mung garan kajang hkat ya hku na, matu na anhte ni shada pawn ba la hkat ga, yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga, scholarship shawk na matu hkyen nga ni mung, awng dang la mu ga, hpang na video ni hta bai hkrum ga, chyeju kaba dik sai.